Смотрите, это коми герой у нас, так? Из коми легенд, да? Да. Леший, вӧрса, да ведь? Вӧрса. Со тадзи пажын водзын позяс паныдасьны вӧрсакӧд да нӧшта на и ворсыштны сыкӧд. А Ёма баба тӧдмӧдас коми мойдъяслӧн геройяскӧд. Вот на этой прекрасной площадке. Во чӧж челядь тані ворсӧны, та дырйи ми тӧдмӧдам найӧс коми культура да традицияясӧн. А нӧшта налӧн эм позянлун тӧдмасьны коми мойдъясысь геройяскӧд. Неважӧн на тані нинӧм эз вӧв. Во джынйӧн дасьтісны проект, вӧчисны макетъяс да лӧсьӧдісны детсад бердын коми мойдъяслысь ордым. На площадке изначально ничего не было. Тані нинӧм эз вӧв, сӧмын важ исласянін. Ми шуим лӧсьӧдны ставсӧ да вӧчны татчӧ челядьлы ворсанін. А ӧні тані челядьлы сетӧны регион йылысь выль тӧдӧмъяс. Тані ӧшалӧ республикалӧн карта да коми пасъяслӧн плакат. Збыль вылас кӧ, Койгортса детсад вӧчӧ ыджыд удж, медым видзны да паськӧдны коми культура. Так у нас уже созданы такие условия. Миян эм нин ичӧтик музей, а группаын лӧсьӧдім ворсан шӧринъяс, мый сиӧма коми культура да историялы. Гожӧмнас нин площадкасӧ выльмӧдасны, кӧсйӧны дасьтыны пызанвывса ворсӧмъяс, мый йитчасны вужвойтырлӧн оласногкӧд. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Койгорт район.